Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semua, kembali lagi bersama saya di Update Gadget Indo Channel, update pengetahuan gadgetmu. Pada kesempatan kali ini saya akan melakukan unboxing satu buah smartphone Xiaomi, yaitu Xiaomi Redmi 5A. Itu item name Xiaomi Redmi 5A, dapat warna grey dengan menggunakan prosesor Snapdragon 425 quad core. Jadi untuk teman-teman ketahui semua, saya mendapatkan ini dari Lazada. Saya mengikuti flash sale yang dilakukan oleh Lazada pada hari Kamis, tepatnya pada jam 11 ya. Jadi itu sekitar pengalaman teman-teman semua mengikuti flash sale-nya cukup lumayan ribet ya. Karena kita harus standby di jam yang telah ditentukan, karena pengalaman saya setelah 3 menit kita mengikuti flash sale-nya akan habis, dan ketika mengikutinya servernya agak error ya, karena mungkin banyak yang ikut flash sale-nya. Saya mendapatkan satu dari flash sale-nya, cukup beruntung juga ya. Jadi sebelum kita melakukan unboxing, ayo sama-sama kita lihat dulu packaging dari Tiki ya. Ini dari Tiki. Jadi Tiki yang mengirimkannya. Oke, kita buka dulu packaging yang awalnya ya. Oke, seperti ini ya. Ini dari Tiki ya. Oke, seperti ini ya. Ini adalah packaging dari Tiki. Di bagian belakangnya dituliskan terima kasih Anda telah menggunakan layanan kami. Ini special item ya. Gak tahu juga entah kenapa dibuat special item. Delivered by Tiki. Jadi emang Tiki yang mengirimkannya ya. Jadi untuk info dari Tikinya, ini dia tempat pengiriman yang mengirim dan itemnya. Oke, untuk tidak membuang waktu, mari sama-sama kita buka packaging dari Tikinya. Oke, dan ini adalah smartphone-nya. Dengan pakai apa ya? Pakai pelindung dari bubble, jadi biar terjamin. Oke, dan ini adalah smartphone-nya. Ini adalah smartphone Xiaomi Redmi 5A. Oke, seperti ini kotaknya. Sebelum kita melakukan unboxing dari smartphone-nya, mari sama-sama kita lihat dulu dari sisi persisi kotak. Di bagian depan kita lihat di sini ada lambang Xiaomi. Terus ada promo dari IM3 ya. Terus ada thumb atau garansi resmi. Dan di bagian bawahnya ada tulisan Redmi 5A, berarti Xiaomi Redmi 5A. Dan ada beberapa spesifikasi singkat dari smartphone-nya. Jadi menggunakan prosesor Snapdragon 425 quad core processor dengan ukuran 5 inci dengan display HD ya. Terus memiliki kamera belakang sebesar 13 megapiksel, rear kamera with PDAF. Terusnya memiliki baterai 3000 mAh lithium ion polymer baterai. Di bagian samping kanan dari kotak kita di sini ada tulisan Redmi 5A. Di bagian kiri dari kotak juga sama ya, ada tulisan Redmi 5A. Terus di bagian atas kotak di sini kita lihat ada nama itemnya Xiaomi Redmi 5A, terus dapat warna grey dan dengan prosesor Snapdragon 425 quad core. Oke, di bagian bawah dari kotak tidak ada apa-apa ya. Oke, di bagian belakang dari kotak di sini kita lihat ada spesifikasi singkat dari smartphone-nya. Menggunakan layar
HD dengan ukuran 5 inci. Terus menggunakan kamera belakang sebesar 13 megapiksel. Memiliki slot micro SD tersendiri, berarti dia dedicated ya. Memiliki 2 slot nano SIM dan 1 buah slot micro SD, dan memiliki prosesor Snapdragon 425 dengan prosesor 4 inti ya, berarti quad core. Setelah itu diproduksi oleh PT SAT Nusa Persada Tbk, berarti telah dibuat di Indonesia ya. Dan untuk PT Era Jaya, berarti untuk PT yang resmi melakukan distributornya. Jadi untuk tidak memperpanjang waktu, mari sama-sama kita buka kotak dari smartphone-nya. Ini ya. Oke. Oke, untuk sekedar informasi begitu semua ya. Saya membeli ini dengan harga 1 juta kurang 1000. Jadi 1000-nya saya bisa gunakan untuk parkir ya. Saya menggunakan jasa BNI teller. Jadi saya harus ke BNI dulu untuk membayarnya. Oke, udah saya buka ya segelnya. Mari sama-sama kita buka. 3, 2, 1 dan oke, dan ini adalah smartphone-nya. Oke, dan bagian depan dari kotak kita lihat ada smartphone-nya. Dan bagian belakang ada grey ya, atau warna abu-abu. Kita kesampingkan dulu. Oke, di bagian dalam kotak lagi kita lihat di sini ada manual book atau penunjuk informasi singkat dari smartphone-nya. Dan di sini ada kartu garansi ya. Oke. Dan seterusnya di sini ada kartu dari Entri ya, dapat gratis. Seterusnya kita dapat di sini ada SIM ejectornya ya. Masih sama seperti biasa ya. Masih sama seperti Xiaomi biasanya. Terus di sini kita dapat ada kabel data dari Xiaomi-nya, untuk kabel data dengan masih menggunakan micro USB Type B ya. Oke. Jadi belum Type C. Ya wajar lah ya, kita beli dengan juta, masa kepengennya dapat micro USB Type C. Oke, di sini kita lihat ada adaptornya ya, dengan output 5 volt 1000 mA. Ya, sama dengan 5 volt 1 ampere ya. Entah kenapa dibuat 1000, karena mungkin biar kelihatan lebih besar angkanya. Oke, sudah habis ya, nggak ada lagi ya dalam kotak. Oke, sebelum kita menghidupkan smartphone-nya, mari kita lihat smartphone-nya dari sisi persisi dulu. Di bagian depan di sini kita lihat ada kamera dengan resolusi 5 megapiksel. Terus di sini ada mikrofon. Dan di sini ada sensor proximity. Oke, di bagian bawah dari smartphone Oke, di bagian bawah dari smartphone di sini kita lihat ada tombol kapasitif ya. Di sini ada recent apps, ada home, dan juga ada tombol back. Oke, di bagian depannya seperti itu ya. Di bagian samping kanan dari smartphone di sini kita lihat ada tombol volume dan tombol power. Di bagian kiri dari smartphone di sini kita lihat ada slot micro SD-nya ya. Oke, kita lihat dulu. Apakah benar telah menggunakan dedicated slot? Oke, bisa teman-teman lihat di sini ya. Oke, bisa teman-teman lihat di sini sudah menggunakan dedicated slot.
Jadi kita bisa menggunakan dual SIM dan juga satu micro SD. Oke. Jadi untuk smartphone dengan budget 1 juta ya, kurang 1000, sudah merupakan smartphone yang cukup lengkap ya. Karena dia tidak hybrid lagi, jadi teman-teman semua bisa menggunakan dual SIM dan juga satu micro SD. Oke, di bagian bawah dari smartphone di sini kita lihat ada lubang untuk ngecas dengan menggunakan USB Type B dan juga ada secondary microphone. Di bagian atas di sini kita lihat ada jack 3,5 mm untuk headset atau earphone. Ada infrared blaster. Jadi untuk remote dari barang-barang itu teman-teman semua seperti AC, TV dan juga peralatan lain yang mendukung. Terus di bagian belakang smartphone kita lihat di sini ada LED flash, ada kamera dengan resolusi 13 megapiksel dengan menggunakan PDAF. Terus ada stiker email dan warning jangan membongkar perangkat ini. Oke, karena kalau mungkin bongkar akan merusak garansinya ya. Terus ada lambang dari Xiaomi dan juga Made in Indonesia ya tuh. Oke, lambang Xiaomi communication.co, dan juga di sini ada Made in Indonesia ya, berarti sudah dibuat di Indonesia. Oke, untuk tidak memperpanjang waktu, mari sama-sama kita hidupkan smartphone-nya. Oke. Ya. Oke, teman-teman semua, jadi ini adalah tampilan awal dari smartphone-nya. Jadi seperti tampilan standar dari smartphone Xiaomi kebanyakan ya. Jadi menggunakan MIUI 9. Oke, ayo kita cek sama-sama ya. Bagian setelan. Oke, masuk tentang ponsel dan ini adalah dan ini adalah perangkat dari Xiaomi-nya. Kita di sini ada versi Android. Ada 7.1.2 yaitu menggunakan Nougat ya. Ya sudah wajar ya saya dengan harga 1 juta masih menggunakan Nougat, dan saya tidak tahu mungkin apakah ada update ke Oreo atau tidak. Mungkin kita lihat sama saja di website dari Xiaomi-nya. Oke, menggunakan versi MIUI Global 9.1 stable. Oke. CPU menggunakan quad-core max dengan 1,4 GHz, RAM 2 GB dan memori internalnya 16 GB total dan tersedia 8,75 GB. Oke. Pengaturannya seperti Xiaomi standar ya, Xiaomi kebanyakan. Oke, kita tes kameranya. Shutter speednya lumayan ya, nggak terlalu kencang dan juga tidak terlalu lambat ya. Terus untuk hasil dari kamera nanti akan saya tampilkan di akhir dari video. Oke, seperti ini ya. Oke, sekian unboxing saya untuk Xiaomi Redmi 5A. Terima kasih teman-teman semua yang telah mampir di channel saya, dan jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe channel saya, update di new channel. Bagi teman-teman semua yang berminat, saya ingatkan lagi untuk mengikuti flash sale dari Lazadanya. Silahkan cek
website dari Lazada. Saya membelinya dengan harga 1.000.000 kurang 1.000. Oke, sekian dari Jajan Indo dan see you next time. Go through the darkest of days.